Aru i babak ku nga kaya aku ikagini ko yama. Nuta nga tatagga, sobra ka istriktong nikami mawaragi mabba. Napakaru nga sillag an napaligo i nasisimami niko. Taki na baggi-baggi, aru nga tangi, pati nga na taki na nono i emmung nga niyawa. Amme ammu rason na nguri ta abbing nga abaga. Nuta nga tamawag tu kuammu yaw nikami mededdu nga yamami. Napakaru nga bilag, mapalitugag ta bagga, balatung an naasing pagabi, ta bilaw nga makememmi sikami ay makatatangi. Sangawe ta dakal nga ngana, ay ammu ngana an makomprendi. Nuta nga ta di masyadu pagistriktom nikami maski paga kabaddikan na baddi. Mawag tu masisimami i padisiplinam, o yamami, para noka nu madarakal kami ay egga anasimmi ta kadarakallammi. Nanono aku gafu sangawe, nuta nga ta yari ngaming nesimmu nikami ay megafu ta gustung lamang tu mabbalik kami tu makasta anna ta pamakapianami. Maski balo nga na mataki ta nono gifu tuammu i panillagmu nikami, basta lamang ta pangurianam ay makasta noka pabbalingammi. Yari gafu sangawe ta makasta nga na panonopak ku, o mededdu ku nga yama, nipamammamu niyo importansya na egga disiplina na nga ana. Para noka nu sikami gapangana i mabbaling nga magana, ay egga i ehemplomi nga emmi ilayyagayya, ta giana kami noka tu makasta i pinamadakal na yamami gari tagga. Ikikiddobibu lamang ta ngaming ira nga ana ta intero mundo tu etam ikagi i ayatam anna i dakal nga pabalabalo ta magana lugaring ta yamatam. Ta yama nga kurugan na zigariga na sakripisyo. Ettang ipalappa ikagitang tanira i pagiddutang maski lamang ta simple nga pagkagitam tu Happy Father's Day, Baba. Balo ngaming i deddu kami ka.